It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all, with those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. It's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year. Scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time. Yes, the most wonderful time. Oh, the most wonderful time of the It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all, with those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. It's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll
be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year. There'll be parties for hosting, marshmallows and toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time. Yes, the most wonderful time. Oh, the most wonderful time of the It's the most wonderful time of the year.
with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all, with those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. It's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time, yes, the most wonderful time, oh, the most wonderful time of the It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest
happiest season of all. With those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call, it's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year. There'll be parties for hosting, marshmallows and toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time. Yes, the most wonderful time. Oh, the most wonderful time of the year. It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all. With those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call, it's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago.
It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year. There'll be parties for hosting, marshmallows and toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time. Yes, the most wonderful time. Oh, the most wonderful time of the Yang ini biasa sih. Enggak di bawah. Styro. Kan agak sedikit enggak tinggi, enggak re, tapi Yes. gitu ya. Nggak apa-apa. Ada kayu seni ini. Kalau ketinggian gue pelan-pelan aja. Habis kan awak bass. Enggak, ketinggian nggak. Do sama dengan S. Yang mana? Yang lagu pertama. Nah, ambil nada di situ aja. Terus kita udah berdoa ya.
dihamu amanami dohotinanami songoninang naposo bulung nadong di bagas joron songoninang namandohoti permingguan sian bagas nabe sahat mata besian hami para laduha KPP Kebayoran Baru ala Advent paupaton sonari selamat Advent ma dihita salugutna tapasonang marohatta ta buat mati kisah tokin laho bersaat teduh. Amin. Masuk maita tu parminggota. Marende maita sian buku yang nomor 44 ayat sada dohot ayat 2. Jong mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marulup-ulup maho jalam marlas di roha ale borusion, ai idama, na Roma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jahoba, haleluya. Ale amanami jala di batanami namandok moleate rohami tuho sian nasa rohanami Allah disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus na paluau kami sian dosa dohot hamatian hupangi dohami saya patiur jala rajai ma rohanami marhite-hite tondi porbadiai asa unanghu rohanami mida hamet meton nai urupi hami asalam hutanda hami ibana raja naung roi si sombaon ni sandok jolma na dilihat portibion. Amen. Hundul mahita. Marende hitasian buku ini nomor 40 sada.
Tangiok kamu ma patik ni debata imasian Matius 10 ayat 1 dohot ayat 42. Naman jakkon panurirang, ala targoar panurirang, dapotan upani panurirang. Naman jakkon partigor, ala targoar partigor, dapotan upani partigor. Na painupon aek tabar satahu tu sahalak sian akan amet meton, ala targoar sisiakku ibana. Na tutusi tutudo na hudokon tuhamu, dang namago upana ido sahatna. Rap mangido mahita tu dibata, laho mangulahon patikna. Ali Tuhan dibata, saya pergui mahami, mangulahon dalam membalas patik ini. Amin. Marende hitasian buku ende nomor 170 sada. Jongjong mahita. Tatopoti madosata tujoloni dibata martangi yang mahita. Ale amanami jala dibata nami na dibenwa gijang para siroha nasumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami na godangi di jolom. Tatap mahami marhite-hite asi ni roham. Jala sesa ma dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen. Tangiok kamu ma baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Para siroha jala pardenggan basa du jahuba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu akka dosata, jala dang dibalocon tu hita hombar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asi ni rohani jahuba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hundul mahita. Marende hitasian buku ini nomor 210.
Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion, iman atar surat di Jesaya pitu mamuka sian ayat 10, sahatro di ayat 10 onom. Tajahama marsorik-soring. Pangido sada tanda akupni didok Jahoba ma mandok si Ahas songonon. Pangidu sada tanda di mo sian Jahoba de Batam, pangidu sian banua toru, manang sian banua gijang sahali. Jadi nina si Ahas ma, dang olo au mangido, asa unang huunjuni Jahoba. Jadi nina si Jesaya ma, uwatangihon hamu ale pinopar ni si Daud. Dang dope sayang hamu pauru-uruhon jolma, dohot do debataku naing lojaan muna. Dibaheni apalah Tuhani sandiri ma, mangalehon sada tanda di hamu. Ida ma, gabe-gabean ma sada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama goarna Immanuel. Matega dohot situak niloba panganonna, paima diboto mambolokon najat, jala mamilit na denggan. Aitagan so diboto dak danaki dope mambolokon najat, jala mamilit na denggan, tarulang ma tanoi, na ni rajaan ni, na dua raja, hina biaran mui. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marende hitasian buku wende nomor 42. Jongjong Mahita. Taha tindakon ma haporsiaw tai, songon nahina tindakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsia ide bata Jahoba,
Ido ama perguguna suatu dosa, natu mau palangi kehotan. Au porsia, Yesus Kristus, anak idibata Jehovah nasasadei, iman ati nubuhon si Maria, nagabigabian senton di perbadia, andorang sabubuhan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di panguman silatus, nama tetap pajal do ibana di hau pinar silang, natuat tubau na toru di tanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik di surgo, lau hundu di siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na sosudusangi, disima ibana panyamulak sogo tutanaon, mangumi halak amangulu do namate. Au porsia jitondi perbadia, jaladong sada hudia nabadia, hudia hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak namate, dohot yang muluan sosor sudah. Amin. Hundul mahita. Tabi gima tikting di bagasan samingguan. Tabegi matikting di Huriata Minggu tanggal 10 Desember 2022. Goarni Minggu, sadarion ima Minggu Advent na paupaton do topik tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Nomor 2, dakdana na sorang. Na di hari Selasa tanggal 20 November 2022 di basa-basa hontuatta dosada dana bawa tu keluarga ni amatta Prianto Butar-Butar Ireni Lasmana Buru Purba, alamat Jalan Al-Mubarak Opat nomor 21 RT 5 RW 10 Cipulir Kebayoran Lama Jakarta Selatan Sektor Sion. 2. Nah di hari Rabu tanggal 14 Desember 2022 di basa-basa hontuatta dosada dana bawah tu keluarga ni amatta Batara Sakti Parulian Sitorus Grestita Mariana Borusiahan, alamat Kompleks Sandi Jalan Tegal Parang Selatan nomor sia RT 5 RW 7 Mampang Perapatan Jakarta Selatan Sektor Godung. Sai di pasu-pasu tuatama danaki rap dohot natorasna na patuluhon ruas na boarding. Na di hari Jumat tanggal 10 Desember 2022 na salpu nunga marujung ngulu inang pita purnama siahan boru simanjutak umur 70 sia tahun. Alamat Jalan Kemang Indah Blok Sada nomor 10 sia Bangka Mampang Perapatan Jakarta Selatan Sektor Marsada. Sadarion Minggu tanggal 10 Desember 2022 pukul 8 WIB di Patu Pado Permingguan di Kemang Indah Blok Sada nomor 10 sia Bangka Mampang Perapatan Jakarta Selatan nani uluhon ni Padita Liston Butar-Butar. Acara tutup peti di Patupa pukul 10.05 laos di Pabor Hatu Sandigo Hills Kerawang. Tatangyak koma asatu mibu tarapul rohani keluarga na tinigal honna. Na paduahon. Di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 nunga marujung ngulu inang Tiomas Sinaga Boru Huta Barat umur 10 tahun. Alamat Jalan Nangka 2 nomor 20 Cipete Utara Kebayoran Baru Jakarta Selatan Sektor Saroha. Sadarion Minggu tanggal 10 Desember 2022 pukul 10 sadawib di Patupado Parmingguon di Jalan Nangka 2 nomor 20 Cipete Utara nani uluhon ni Padita Luhut Sibolon. Na paupaton ruas na tabba mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Desember 2022 tajalo do gabe ruas tanai baru ima keluarga amang Frankie Ronald Isaac Sianipar
Ami Yulia Burugultom do Sada dak Danak Boru. Nasida Pidda Sian HKBP Ciledug Resort Serpong. Nuai nasida maringanan di Cluster Fortune Breeze D5 E9 Geraha Raya Ciledug Kota Tangerang Sektor Sion. Sude parhalado dot ruas ni HKBP Kebayoran Baru. Pasahaton selamat datang tu nasida. Jala makirim asa gabi ruas nama ngulu nasida. Jala parsidohot di aka ulaun na adong di huriat taon. Na palimahon pasahat pilihat tujulo. Sadarion minggu tanggal 10 Desember 2022. Dung sipul jamita pasahaton pilihan tujulo dohita lautu pakta. Tu keluarga Padita Fris Utapea Nahinan. Mardomu tusi kantong pilihan sada A sada B do 2. Di Patupa Adorang Sojamita. Nah paonopon pembagian kalender dohot almanak HKBP. Sadarion minggu tanggal 10 Desember 2022. Dung sidung permingguan dibagi hoddo almanak HKBP dohot kalender tusude ruas. Maringanan di jolo ni alaman ni gareja melalui situa sektor nabi. Nah papi tuhon. Natal kategorial di HKBP Kebayoran Baru. A. Sadarion minggu tanggal 10 Desember 2022 pukul 10 WIB di Patupado Natal NHKBP Maringanan di Gareja. B. Hari Kamis tanggal 22 Desember 2022 pukul 10.04 WIB di Patupado Natal Seksi Parupuan Maringanan di Gereja. Napawaluhon Natal bersama PMK Universitas Pertamina. Hari Jumat tanggal 27 Desember 2022 pukul 10 WIB di Patupado Natal bersama PMK Universitas Pertamina dohot HKBP Kebayoran Baru Maringanan di Gareja HKBP Kebayoran Baru. Napasiahon pesta Natal marulaun nabadia dohot pasahat pilihan tujulu di Langgatan. Laho makalaso pesta Natal di HKBP Kebayoran Baru pinabotohon matu sude parhalado do sude ruas asa mandoti pesta Natal ima na parjolo di hari Sabtu tanggal 24 Desember 2022 ima parningotan di hatu tubuh ni tuatta Yesus patupau ni huriat tado pertangyangan A. Marhata Indonesia masuk pukul 10.04 WIB Maringanan di Gareja. B. Marhata Batak masuk pukul 10 WIB Maringanan di Gareja. C. Marhata Batak masuk pukul 10 WIB Maringanan di Serbaguna. A. D. Marhata Indonesia masuk pukul 10 siang WIB Maringanan di Gareja. E. Marhata Indonesia masuk pukul 10 siang Maringanan di Serbaguna. A. Dung sidung jamita pasahat pilihan tujulo dohita bahin tu pakta tu STT Sikola Pandita HKBP ale mardumu tu tiki patu paut tamai di Udulatta. Nomor 2. Di hari Minggu tanggal 25 Desember 2022 ima pesta parjolo parningotan di hatu tubuh ni tuatta Yesus. Di hari ini patu paottado parmingguon songon nasomal ima A. Marhata bahasa Batak pukul 8 WIB Maringanan di Gareja. B. Marhata Indonesia pukul 8 WIB Maringanan di Serbaguna. A. C. Marhata Indonesia pukul 8 WIB Maringanan di Serbaguna. C. D. Marhata Indonesia pukul 10.30 WIB Maringanan di Gareja. D. Marhata Indonesia pukul 10 WIB Maringanan di Serbaguna. E. Marhata Indonesia pukul 10 WIB Maringanan di Gareja. Jaladung sidung jamita pasahat pilihan tujulo ni Langgatan dohita bayan tu pakta tu pakubasion ni Diakonia Sosial HKBP Caritas Emergency laos diuduti tu namarulaun nabadia. Napatuluhon di hari Senin tanggal 26 Desember 2022
pukul 10 WIB ima pesta paduahon parningotan di hatu tubuh ni tuatta Yesus. Patu paon ni huriatta do pesta Natal paduahon Natal HKBP Kebayoran Baru bermasmur. Dung sidung jamita pasahat pilihan tu jolo do hita ima tu pakta tu ulaon radio bona pasogit. Nah pasapuluhon parmingguan remaja. Mulai minggu sadarion anak remaja HKBP Kebayoran Baru mandohoti parmingguan rap dohot natorasna sahat tu buah-buah nanaing roh. Nah pas 10 sadahon Natal keluarga hari Jumat tanggal 27 Desember 2022 ima Natal keluarga di patupa di bagas tabe pasahat pilihan dohita laho tuha perluan pakubasion di tonga-tonga huriatta ta pasahat ma piliani tu huria buku acara elektronik nunga boita jalo sian ganup situa sektor nabi dohot buku acara cetak boy ma ta buat di meja security. Nah pas 10 tahun pembinaan dohot pelatihan sentralisasi keuangan. Hari Senin tanggal 10 Desember 2022 pukul 8.30 sahat tunasipul di patupado pembinaan dohot pelatihan sentralisasi keuangan HKBP. Jala diutus dosian Galup Kuria asa mandohoti pelatihan maringanan di HKBP Cijantung. Nah pas 10 tuluhon bakti sosial Natal. Hari Selasa tanggal 20 Desember 2022 pukul 10 WIB di patupa huriatta do aksi sosial Natal tu ruas ni huriatta naung terdaftar di panitia Natal maringanan di gereja. Nah pas 10 paton pilihan bulanan tahun 2022 mardomu naing marujung nama tahun 2022 pinangido tu sudah ruas asa pasat top pilihan bulananna atorangan boy mata jaha di majalah dinding ni gereja. Nah pas 15 hon selamat ulang tahun hari hatu tubuh dan ulang tahun hari perbagason. Parhalado dohot ruas ni huriatta pasahaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh dohot selamat ulang tahun hari perbagason. Tusude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 10 walu sahat tu tanggal 24 Desember. Saya tuhat tama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni huriatta na sotar surat dope warna di tikting na ulang tahun ni di Papua matu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Na pas 10 nombon na parpudi aka tikting naso ni jahahon hobar tu titing cetak sadarion dengan mata jaha songonima sahat ni tikting di huriatta di bagasan minggu sadarion taingot bima manang yakoni tu jolo ni tu hatta. Kur seksi perempuan. Di videoin. Di video itu. Video begini. Video begini ya.
Marende mahitasian buku ende nomor 534, huhut tapasahat peliata, katong sadaa sadabi dohot 2.
atas gunung Sinai. Laksaroham, o Israel, ainu ngaro Immanuel. Damini di batana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahinokop ne Tuhan Yesus Kristus, dihamu amanami, inanami, haanggi nang pinaribot, nahinaholongan di bagasan goar ni Tuhata, horas marihamu saluhutna. Tangihok kamuma, barita nauli, jamita dihita, di minggu Advent na paopatonon. Imana tersurat di buku Rom bidu sada, mamuka maisian ayat sada, sahatu ayat pitu. Sonoma padokna disi, tapai hutihut ma. Au surat tinongos ni si Paulus, naposo ni Yesus Kristus, natarjou gabe apostel, jalapinapulik tu ulaon, mamaritahon barita nauli na sian debata. Ima di parbagabagahian, diakka surat nabadia, marhite-hite akka panurirangna. Taringo tu anakna Yesus Kristus Tuhatai, na tubuh siap peparan ni si Daud, ia dagingna. Naung gabe tadap anak ni debata na marhagogoon. Mangihut toto di nabadia, dukehe ibana sian hamatean. Sian ibana hujalohami asini roha dohot tohonan apostel. Mangalopokon pangoloyot di hapurseaon turohani saluhut bangso alani goarnai. Sian nasida dohamu najinou ni Yesus Kristus. Madapoton akan nahinaholongan ni debata, jala akan nabadia, najinunai, nadihuta Rom. Asini roha madihamudoho dame siya debata amata, nang siang Tuhan Yesus Kristus. Ima sahat ni turpuki. Huria na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus, sadarion nung nga bongot tita tuminggu Advent na paopaton. Advent dos lapatan na mangarade hita majakon haroro ni Tuhani manang manomu-nomu ari haroroni Tuhan. Nung aroi bana tu portibion, ima Mesias, napi narbaga-baga ni debata, di padan narubi, naung sinurirakon dia kapanurirang, tubuh doi bana tu portibion, mate jala mulak mangulu, jala manaik do ibana, tu banua gijang. Hamua manginang na hinaholongan, hana naik ni Tuhan Yesus, patuduhon, naung sikop ulaon na, di portibion. Laus patuduhon, mangalehon sadakaw pastian tuhita,
di parade de bata inganan diakana porsea di banua gijangi. Alani hamua kadongan narodo ibana muse padua halihon tu portibion jalanasa ganup halak namarhato poton Kristus Yesus do Tuhan anak ni debata nang manubus dosa ni saluhut pardosa au may sada hita na pungon nang saluhut na akana porseai na pinarhatuban ni dosai didok dapotan hangoluan dapotan haluaon jalana soolo madzakon hona uhum sogot. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Ido pinapatarna di Yohanes 3 ayat 10 namado ay songonod do holong ni rohan ni bata di Portibion. Pola do anak na nasa sanay di lehon. Asaw nang mago ganup na porsea di ibana. Alaya sa hanguluan nasa leleng nileleng na di ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Advent manomu-nomu haroro ni Tuhan. Laus ido diodolhon sadatema di minggu Advent na paopatonon. Tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Nagabi suku-suku di si hamua manginang na hinaholongan. Ise do natalub manomu haroronai. Ise do natalub manomu haroronai. Totu aka namadjakon Kristus Yesus Tuhan na sinuru ni debata ng rotu portibion paluahon portibion ido natalub laho madjakon haroronai. Tidak akan mungkin naso madjakon naso porsea radi manomu jala madjakon na pinarbaga-baga ni debata. Suku-suku na paduahon iseno natalup mamaritahon. Jadi jawaban dosdo dohot jawaban alus sian suku-suku na parjolo. Ima naradi majakon jala makaporseai Kristus Yesus do Tuhan. Anak ni debata naung rotu portibion jala narodo ibana muse. Idu baina tatomu-tomu di minggu Advent na paopatonon. Hamua manginang na hinaholongan na marsaur di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo di Epangelium Yohanes torang do didok disi ise do na sinuru ni debata tua tu portibion nau sinuri rakon ni akapanuri rangi hatai nunga daging gabi daging jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon alani hamua manginang naung majakon hatai jala porsea tu hatai laus radi mamaritahon hatai tu sadok portibion totu akahitamai napumuon. Jadi tugas tadoa manginang marbarita naudi.
tugas tadoi, ulau tadoi, marbarita nauli. Tutudang sude gabi pelayan mimbar, gabi akapar jamita, gabi akapar tohonan. Alai ala identitasta, jati dirita, hadiriota, songon akan nong hinokop ni Tuhan Yesus Kristus, ikon radi mahita, mamaritahon hatai. Boasa, tutu dijami taon, huria romdo hasahatan ni barita naulion. Alai didok barita nauli iko sahat do tu ujung di Portibion. Tu lihat Portibion. Berarti haluau ni dakola pangupolata. Iko dohot do haluau ni tu saluhut jolma naso tu madda Kristus Tuhan si palua jolma pardosa. Ido asa didok iko saluhut marhatopoton Kristus Yesus no Tuhan anak ni debata si palua Portibion. Hurian itu hatta dijami taon adong do pergumulan di hati hai dingulu ni aka nau mangguari dirina songon si ihuton Kristus ima dua horong di tonga-tonga ni huria siang horong ni Kristen berlatar belakang Yahudi dohot Kristen non Yahudi dohonot tama nak kita pe bongot tu huria nah hinokop ni Tuhan Yesuson rodo hita sian latar belakang na berbeda-beda rodo hita sian luat na berbeda-beda bahkan mungkin sian akaparhataan bahasa na berbeda-beda. Alai sada dohita songon aka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus. Dangadong para singata diadupan ni debata. Dos dohita warna kulit putih, warna kulit hitam. Dohot aka na asing songon pamatang ni Kristus naung hinokop ni Tuhan Yesus Kristus. Asa dang boy hita mengklaim rupani madok kamilah yang paling sempurna. Kami do identitas nami jati diri nami do. Na paling topet digoar si ihuton Kristus. Jaladang boy dohonota daun. Ikon ruhut nasia kami ido. Ihutonomu jala ido natigor jala nasitong. Nah hamu amanginang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Dijami taon dibonai si Paulus do di surat naon ima taringo tu napatadahon dirina isedo ibana. Isedo hadirion ne si Paulus. Didok ibana bahwa Paulus au naposo ni Kristus. Napi napulik tu ulaon mamaritahon barita nauli sian debata. Ima ibana. Aita kasdo latar belakang kehidupan di Paulus diboto naubege barita ni suraton atik pe dang dungdo pe Paulus makobasi di huria Rom. Laus disima ibana takas patuduhon isedo ibana sasitongna. Namangihut muse hamu amanginang namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong do padohan amanginang kenal maka sayang. Kenal maka sayang.
Adong halak batak madu upamana muse tidip-tip sanggar baik kuruhuruan. Sinukum marga asa binoto, la binoto partuturon, lam jonokma pardonganon, lam tabuma parsauran, dohot aka na asing pe. Nah, disod di patuduhon ibana, ise do ibana. Didok, naposo ni debataha do ibana, na sinuru ni debata, na pinabahir, sian tonga-tonga ni saluhut, laho mangulahon, ulahon parsuruan ni debata. Dang didok ibana, molo au na julu ahli do, di bidang songonon. Alai, di patadahon ibana do, dirina songon hamba. Hamba, hatoban, molo diterjemahan Batak, budak. Jadi di dok ibana, hatoban ni Kristus doau. Budak ni Kristus doau. Saya adalah hamba Allah. Molo hatoban ni jolma, donga jolma, parirdo di ujung kan? Bu hidup kita ingat peristiwa penjajahan Jepang. Atik pedang apala sadia lilingna dibanding dengan penjajahan di zaman Belanda. Karena ada di sana kerja paksa Rodi. Soina mahatcina diae bangsota. Mangula nasida dan nasida menikmati. Mereka berkarya bekerja, tetapi ya bukan mereka yang menikmati. Jadi ngabuta bayakon, molo di parhatoba jolma donganna jolma. Alai tabireng ma di jami tahun. Justru martua do Paulus, ala gabe hamba, ala gabe hatoban ni debata ibana. Pasauton lomo ni rohana. Jadi alani yang manginang nak kita pesaluhut na pungon tadokma na poso ni debata duau. Saya adalah hamba Allah. Hatoban ni Kristus si duau. Alani itap nina tarpatu pahita. Taului ma pajauon dohot parsuruan itu hatai diganup pita marhite huriana. Ingot ma mololoja pehita sudah kita dohot na asing martua mahorisi. Jadi si huton Kristus naulo mamaritahon barita nauli di Kristus di tonga-tonga ni ngoluna di dia ibanamian jalamaringan gadi halak na martua ma ibana disi. Nah, ido di parbaga di jami tahun bahwa orang-orang yang memberitakan Injil Kristus dia akan berbahagia. Ai didok diuduk nai pasu-pasuon ni debatama akan mamaritahon barita nauli ni Kristus marhite ngolu nagok damai sejahtera dikatakan begitu. Nah, hamu manginang na hinaholongan namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dung takas di hangoluhon laos di patadahon Paulus dirina taringo tu siapakah aku ninaibana alai nakinu ngatorang laos ibadah sadiri do mangalusi suku-suku ni ise doau. Nah paduahon hamua manginang dung di patadahon si Paulus hadirionna di patuduhon ibana ma ngolu namar toruk ni roha. Rendah hati. Ima ciri hadirion ni si ihuton Tuhan Yesus Kristus. Patutoru diri. Di dia ibanamian jalamaringan. Ikon toktong patuduhon toruk neroha. Moloido
tapatuduho di ngoluta ketika kita memperkenalkan siapa Yesus kepada dunia ini, tentu gabe sada daya tarik doi. Diaka nasotumada Kristus dope alai nunga di BG baritai. Alanido baina diaka buku na asing torang doi taringo tu siapakah yang sesungguhnya pengikut Kristus. Jadi di dok halak Batak tarida do hausian parbuena. Tarida do hausian parbuena. Baik marhite molo tapatudo si tu gambaran ni kehidupan ta marhite pakuling tape tarida mai isehita. Marhite pabaina tape patar mai tarida isehita. Nah alanido banahudok nakin marbarita nauli dang ikon pelayan firman manang pelayan mimbar. Alai marhite kehidupan tahun buido marbarita nauli hita jalalaus ima patuduhon ise hita ise Kristus natahapor seai nakin didok na paduahon Paulus patutoru dirina. Jadi rikot situturo jala argado jala mutihana argado dingulu niak kana porsea molo dihanguluhon nanidokna martoruk niroha. Molo adong na margijang niroha ngatapo to beinuaikan itur masiguitad do nasada tu nasada bering cuni imana si ruwa balang alai sui na magijang niroha na inda kan? Hiadu bigi hamu hata si ruwa balang sui na marwana alai sui na ma bais na inda musemat to. Bereng masih sudi hita na pungon imana na ubagak inda musema. Ibaik kebalikan na. Nah, hamua manginang nahinaholongan ni Tuhan Yesus danga dong na makalomohon. Nasai ulu patibo dirina. Ido diigil debata marhite Paulus di jami tahun. Asa martoruk ni roha. Martoruk ni roha. Adong dua detai kan? Nah. Himanakin didok ikon martoruk ni roha sumantu Kristus. Ai di patutoru di batado di bagasan Kristus hadirionna alani Kristus nong patutoru dirina gabe di patibbo debata. Nalania manginang mololo hita mangaraduti serep ni rohai ingot ma di patibbo debatado hita sogot. Jala gabi aka anak dohot buru natumean harajau nai mahita di banua gijang yamen namangihut dung tapatu toru dirita didok ikorado dihita di ulaun alani dang boi asal ma ay dohot tahe mangulana songono nini na dohot ayah dohoro nina atau lemak sali manang ay tuhoro tahe di pasaha ulaw na songonon nina. Ido, nunga diulaho nina. Nunga, bohado mangihutok ko. Badaong ba? Mulai rohaku songonodo. Daong. Ruhu na songonodo nina dongan. Daong. Molo di rohaku badok. Iku songonodo. Nina. Kembali kepada hamba. Tugas seorang hamba menjalankan apa yang ditugaskan oleh tuannya. Ido pasauton nanidok ni tuanna. Nah jadi ido naniula ni Paulus di son diradoti ibana ulaun parsuruan ni debata tu ibana. Alani amanginang halak na porsea boy dohonota itu hal yang pasti tidak bisa digugat. Ikodo radut di ulaun. Dang boy marleha-leha. Dang boy suam-suam kuku. Alang so alang, haru so haru. Sadok mangula ulaun ni Tuhani. Didok ikon sian nasa roha.
ikosian nasaroha. Maniuk pisodo dangi dang bui gomal. Moloi atong moloi topet may bana maniuk pisau ba asal badai tu tangan. Ay molo ni golomi masilba ko tangan ni bainon nido tahe. Agui pasumay. Alai molo mangula-ulaon hobartu parsuruan ni Tuhani di dok dang boy golom ria-ria. Dang boy haru sadok ikor radut di ulauni. Hamu manginang nahina holongan puasa ikor radut. Ala dirajumi Paulus dui satu bahagian dari tanggung jawab ni mana naikon si ulahononna. Ala ni molo dipercayakan tuhita sada ulaon ikor rajumat tadui utakku doon. Asa utang harus diselesaikan. Itu kan. Molo tabuat tu kehidupan di tonga-tonga ni pengalaman tabi boy do halak parutang gabe seolah-olah persingir. Budak tu saya munai. Tadok majo marutang sada halak tu sada halak. Dipaite dang radi dipaulak. Dungi ditagi ma. HP dung ditagi manonggahi musek. Hidup tong. Nunga disonggahi didok musek ada gincang maroham nasongko todong muna pogos. Omat tong. HP martua maibana ala adong naolo patukon. Baidu dah. Martua mahita. Holan adong bui palonggar hot kita tokin. Nah, jadi dang gabi pabalikon. Gijang ni rohanion nin narupanian te. Manonggahi muse. Tuli palialea muse. Dotak kana asing. Nah, hamua manginang kembali didok. Halak naradot ima naolo bertanggung jawab. Dia kaulaon. Napi nasahatna. Asal sido memotivasi Paulus. Dijami tahun. Hati ala dirajumi. Songon tanggung jawab nih bana doi. Dia semakin termotivasi. Laho pararaton barita naulii. Namang ihut muse. Ulauni ubay naradot ibana. Parjolo sahali. Dia bersyukur. Mengapa tidak orang lain? Kok saya? Alani mau lo dipercayakan sada ulau tuhita dok mamauliate. Begitu dah. Bodoh si patah halak kan? Ay bahasa aw, adang ba tersongon na masuk tupunguan ni na idui. Ngido. Ijo udongan nama. Amang dabay nang dongan ni mahami. Do mabergabung di SP ina. Unang majuro dabay me do pe anak koko herana so pengalaman do siya nina. Mulai doki, gudang dope sesari honoton terherai mai. Salpu mai. Sohok makadak danak. Ay dohok mahopu angin-angin na. Ang nang majuru bah. Marorok pahopu awin na. Hido. Salpui. Ay dohok mahopu angin na. Agi soong biguguku. Halak parpu boy pake. Ang guau ngaminyak gosok inna musema. Jadi kapan lagi? Hidup tuh kan? Tudus mena di haduk dalak Batak memang hati. Molo solo moroha gudang do sida kembali firman Tuhan mengingatkan kepada kita semua menjadi orang yang berbahagia itu pasti orang yang mau ambil bagian dalam tugas pelayanan di dalam kerajaan Tuhan. Manang tadokma dihuriani Kristus. Napar pudi ma hamua manginang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nama nomu-nomu dohitan waing diari haroroni Tuhan alani. Aha masih para diota. Allah mangihuton tahun gereja salpu advent sada satu opat pitor masuk ke mahita tu perayanaha. Perayanaha mangina. Perayaan Natal. Nah, secara haulion di bagas joroon
Moluau mga leon nilai di son. Nilai 99. Angko 100 nang buyat tong. Ate, ini luar biasa mulu songon au mamereng. Saya kagum, senang, ya, nyaman kan begitu. Dak kotak kamanginang. Aman, nyaman, tenang hita. Ya, suasana huriat tahun nuaing. Nah, jadi dia kepanitia dangi 99 nilai dikreasi dangi dihaulion nah hinalu jahom muna alaya dong do betutu lubi siani nanaing ta persiapon ade buka hati buka telinga buka mata edo buka hati buka telinga buka mata. Di sekitar kita mungkin gudang dope amang dohot tamuinang nama kirim diaka contoh pangurupion ala hapogoson pangurupion ala akabuba boban naborat nasuadong jalan keluar. Mari kita hadir di tengah-tengah kehidupan mereka, maka berkat Tuhan sukacita Natal nanaing tarayahon semakin ya sikpokma lasneroha jalo otak alai nau balgesiani gabe panea kita di harajauna alani tatomu maibana naroi tauka marohat taon asabongot raja nanaing roi amin martang yang mahita mau lihat di huale amang nunga hutangi hok kami barita nauli sadarion di minggu Advent na paopaton. Di jauhodo kami sadarion asa hutomu kami na pinarbaga ni Jehovah. Ima Kristus Yesus Tuhan naurotu portibion. Jala narodo iba na muse padua halihon. Marhite na mangukak pitu ni rohanamion asa bongot ibana di rohanami di ngulu nami nang diulaon nami jala di igilho asa radihami mamaritahon barita nauli marhite ngulu nami be pasu-pasu huriam pasu-pasu nang akaulaon lumobi manomu-nomu Natal di bagasat taunon asa gokda melas ni roha di saluhutna ruasmon. Sesa dosa nami, mangasahot Tuhan Yesus Kristus, jalo matang yang namion. Amin. Hurian itu hata, tau dutima, acara ta marhite nama redde hita, sian buku ede nomor 40 mamuka sian ayat sada, laos pasahat pilihan tujulo, bait tu pakta, tu keluarga ni amata padita Fritz Hutapea almarhum tapatu pamai sian lasne rohata marede hita
Tatangiakon ma piliata. Ali di batama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silehol-lehon na dingkat dohot nasa uli basa. Na mau liutus. Hu pasahat kami masian na niliomitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalara moti. Asa hu parasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami. Godang ni silolemitu hami. Asalam gir-gir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaumo, say saut malomo ni roham, di banua to ngaosongon na di banua gijang. Leo matuhami sodarion, hangoluan siapari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jalani ramoti Tuhan de batamao. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodim. Kurian na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus nung ngasipul parmingguota di Manogoton di bahasa Batak Toba. Alay yang guasi ni rohani di Bata nasotu pamatsohot siyak kita. Alani hami namarhobas di parmingguo di Manogoton pasahaton tutongatongata. Selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna Tuhan tama nama masu. Mau lihatin. Dia kama nami do ina nami unang jopitor mulak kita. Ala adong acara si patupaon ni aka inata dison punguan paropuan. Marhite karoling manang lagu pujian ya ina. Pinasaha ma tiki tu paropuan. Silakan ina. Mike